Bakunzi ba Magic TV, nk'uko mwabibonye, twari turi muri press conference ya campagne yo gufasha abana. Ni association, mbe ni association Korako, ya ni campagne Korako. Murabizi igihugu cyacu ko kimeze. Iyo hagize abantu biyumvira gukora iciza nk'iki, ni byiza ko twabashigikira, tukabana nabo, tukababaza ibibazo. Namwe bakunzi ba Magic TV mukumviriza ibyo ari byo, mukabitahura. Mumeze neza? N'amahoro, meze neza. Murakomeye? Ego, ndakomeye. Akazina? Akazina nitwa Peresi Ndayishimiye, nkaba ndi umwe mu bagize iki ciyumviro ca campagne Korako. Ego. Mbe campagne Korako yatanguye ryari? Campagne Korako yatanguye mu mwaka w'2018, uno munsi tukaba turi muri édition igira gatatu. Ego. Kuva mutangura vyaraboroheye, na cane cane iya mbere, kuko ntivyoroshe? Vyaraboroheye iya mbere? Mwavyiyumvire gute? Mwagiye hamwe, ibintu nk'ivyo? Novuga ko vyoroshe kuko n'ibikorwa twari dusanzwe dukora imbere y'igihe. N'urwaruka rwagiye hamwe rugira iki ciyumviro c'uko hobaho iyi campagne irimo urwo rwaruka ruhurikiye mu mashirahamwe atandukanye. Rero kubera twari dusanzwe tubikora, ntivyatugoye cyane. Mugabo urumva, kubera twashaka gukora igikorwa cagutse, kumbure niho vyatugoreye. Mugabo uno munsi aho turiko turashika, turiko turabona ko turiko dushika hahandi twari twifuza gushika. Yego. Ni vyiza cyane. Hariho ukuntu mengo muri ngaha mu gisagara, vyoba bishika mugashika ruguru mugafasha, kuko murazi igihugu cacu ni hose, si mu gisagara gusa abana bashobora kubura amakaye? Ego, turugwaruka, nico gituma twatanguranye inguvu dufise nkeya. Mugabo uno munsi ico turiko turashima, turiko turabona ko turiko turashika kure, kuko biriko birava no ku bandi bantu, ku nguvu bariko barashiramwo. Kandi ni nocita nka sensibilisation twebwe twagize, ni uko abantu bogira uwo mutima wo gufasha. Nka campagne Korako turashobora gukora mu ntara zine, zitanu, ariko nuko abo bantu, aho umuntu wese ari mu ntara itandukanye n'iyindi, yogira uwo mutima wo gufasha, akaraba mu kibano ciwe, akaraba ati hariho abana bashobora guheba ku ishure kubera kubura ikaye, kandi jewe nshobora kuyimugurira, nayimugurire, ntabicishe muri campagne Korako, ariko agira uwo mutima wo gufasha, agurire iyo kaye, agurire iyo karamu umwana kugira aje ku ishure. Mbe muri campagne Korako nayo makaye gusa, nta kindi mupfana? Iyo umwana agwaye, ivyo ntibibaraba? Mwamuhaye amakaye? Twebwe turabaha ibikoresho by'ishuri. Nuko twagumye tuvuga cyane amakaye, ariko si amakaye gusa, ni kit complet scolaire. Ariko ico duca dukora, turabakurikirana no ku ishuri, tukaraba ko bya bikoresho twabahaye none koko babitwaye ku ishuri, kuko duca dukorana n'abarongoye amashure, abayobozi, kugira ngo ba bana nyene babakurikirane, kuko nibo bagaruka kwirukana ba bana kubera badafise ibikoresho vy'ishuri. Twebwe tubibaronkeje rero, duca tubabara ati rero nimufashe mu iterambere ry'igihugu, mukurikirana aba bana mu kubaherekeza ku ishuri. Hari amashirahamwe atari make turiko turakorana, asanzwe akorana n'abavyeyi b'abo bana mu kubigisha kwiteza imbere. Abo rero niho duca tugaruka, ba bavyeyi tuba tumaze kubona bamaze kubaho, bamaze kuba boronka ivyo bikoresho vy'ishure, tugaca tubahimiriza nabo gukurikirana abana babo ku mashure mu kubaronsa ibikoresho vy'ishure. Yego. Hariho abavyeyi usanga batize, nabo nyene baba ari abakene, mugo ugasanga ntibize, ku buryo nk'umwana ashobora nkubwira nk'ikibazo, ugasanga bamurenganije, amanota, bamwivye amanota canke vyagenze gute, ariko yazanira umuvyeyi ko atize, ntamenya ngo échec ni giki. Mwebwe bishitse uwo mwana nk'uyo, mumfasha iki? Twebwe turaja ku mashure bigako. Nkuko nabivuze, abo bana twamaze kubafata nk'abana bacu. Turaja ku mashure bigako, tukaraba bulletin y'umwana, tukabona umwana yamenye byagenze uku. Mujya munsi baba bare ko rugwaruka ruhurikiye mu mashirahamwe ni rwinshi, turigabura mu mice, ku buryo bamwe bamwe baja ku ishuri iri canke ririya, bakaraba ba bana twafasha ko byagenze neza ku ishuri, bakabereka aho gukosora, ko amara rwaruka urumva rwize, rwaciye ku ntebe y'ishuri, bakabafasha kubereka ukuntu bashobora kwiga gusumba uko bariko bariga. Yego. Mbega campagne Korako uko imaze imyaka 3 ikora, niko mwinjiza ku mwaka, niko mwinjiza abana, canke abo mwatanguranye niba bandi nyene mufise igitigiri kiri hamwe? Oya, ntidufise igitigiri kiguma hajya, ariko kandi bajya abana twatanguranye turagumana gushika yaho tubona ko abavyeyi babo bashoboye kubarungika ku ishuri. Bajya abana tubagumiza mu bana bo gufashwa, ariko naho tuza turongera ko ku mwaka ku mwaka, bajya abana baba bari ngaho. Umwaka utanguye w'ishure, baba barindiriye amakaye twebwe tuzobashira. Ayo makaye tukayaherekezanya impanuro, tukareka abana ko bategerezwa kwiga, ariko kazoza kabo kandi keza no ku gihugu mbese. Ntibirashika hakagira umwana bananira, muraheba? Oya, ntiduheba, ahubwo turamwereka aho biba byankiye, kuko nakubariye n'urwaruka rwaciye ku ntebe y'ishuri. Barabona umwana ati umwana yananiwe mu biharuro, ariko mu gifaransa yabishoboye, bakamufasha n'ukuntu ashobora kwiyorienta mu byo ashobora gukora. Wabonye muri conférence de presse twari turimo, hari amashirahamwe atari make kandi bakora ibitandukanye kujya bari bahari. Hari n'abana bashobora kwiza imyuga, ibyo gucapa, ugasanga umwana niyo don yari afise, ugasanga yaraciye aronka abantu bamukurikirana, bamufasha kwagura ya mpano yari afise. Ego, ananiwe ntiduheba, ariko kandi turashima kuko ntibananirwa, ahubwo biraturyohera iyo turiko turagenda kumviriza amanota yabo, ukaza ubona umwana yabaye uwa mbere. Aburya batishoboye si kuvuga ngo baba bafise abavyeyi gusa, hari abandi aba ari imfuvyi. Imfuvyi zo muzifasha ikizozo? Abo bana batishoboye turiko turavuga barimwo. Hari abana usanga bafise abavyeyi, ariko ugasanga abo bavyeyi ntibashoboye kabisa kubarungika ku ishuri. Abo rero barimo. Ugaca usanga rero hariho n'abana badafise abavyeyi. Abo bo urumva ntibaba bafise ico bakura aha canke bakura hariya. Turiko turiyumvira mu buryo bwagutse ko abo bana, kuko barimo mu bo dusanzwe dufasha, tukiyumvira ati mbega aba bana nibashika mu mashure makuru hoho baziga gute, ko bica bikenera ko mw'ijoro agira étude, bizoca bigenda gute? Rero turiko turiyumvira mu buryo bwagutse kuzosabira ama internat aba bana kugira ngo baje mu ma internat. Urumva, nkuko nabikubariye, abo bana turabakurikirana dira uwo mwaka wose, tukamenya uko abana baba babayeho, kandi ico nibaza ko tuzogishobora kuko turiko turavyitegurira. Hariho event muriko murategura, kandi iyi event nibaze ko muriko murayitegura kubera ko muronke amafaranga yo kugura ayo makaye, nyimba hari ivyo mutarakwiza. Ikibazo hariko Fizo hama muri press conference mwatubwiye ati uri hajya wese ntibisubira ko azoririmba. Mbega hamwe nk'abafans ba Fizo boza bataje bazanywe n'amakaye, bwazanywe n'umuririmbyi wawe, hama bakabona ntaririmbye, vyogenda gute? Icya mbere, nibaza ko amakaye yo bazoza bayazanye, kuko bazoba bazanywe n'uwo mutima wo gufasha, baje no kuryoherwa. Hama ikintu nezerererwa cyane, aba baririmbyi cyangwa aba bacomédiens bafise abantu babo benshi babakurikirana, ku buryo babasabye ikintu ntibashobora kukibima. Bari hajya bazovuga ati turashaka ko umuririmbyi wacu aririmba tumwumve, turashaka ko umucomédien wacu aja kuri scène, bazobimusaba kandi azobikora. Hariho nabo batazorinda kubisaba, ariko bazovuga ati kubera Imana yampaye ingabirano kandi nshobora kuyifashisha biciye muri yo, aje kuri scène aryohera abantu. Ibyo bazobikora, nibaza ko nobizeza cyane cyane bazobikora ku bwabo, ego. Sinzi ko hari akajambo ka nyuma wowe ukababwira, ari ukubatumira. Akajambo ka nyuma mfise no kubatumira baza ari benshi muri iyo soirée, ariko kandi ndabatumirira umuntu wese ahari, aba i Bujumbura, aba mu yindi ntara iyo ari yo yose, agira uwo mutima wo gufasha. Akandi kajambo no gushimira mwebwe abamenyesha makuru, ukuntu mwifadika bariko barakora kugira biteze imbere, mukabafasha ibyabo bigashika kure, uwundi muntu akumva ko yogira uwo mutima. Ivyo tubikesha mwebwe no kugumana natwe kugira ngo byumve benshi kandi bikore benshi. Ego, murakoze cyane. Bakunzi ba Magic TV, mwakoze kuduha umwanya wanyu namwebwe. Hama fasha nawe uzofashwa cyangwa warafashijwe, ni byiza cyane. Igihugu cyacu murabona yuko ubukene murabona ko buhari, byiza twoza turagira umutima w'urukundo, ni byiza cyane. Merci beaucoup, mwakoze kuduha umwanya. Yari Magic TV na Minushe na Peresi. Murakoze cyane.